L'histoire du petit singe lécheur. C'était un petit singe qui chaque matin et chaque soir léchait les pieds de l'empereur. Il le faisait si bien, avec tellement de zèle, en poussant même des petits soupirs de plaisir, que certains s'en étonnaient. Un jour, un jeune bonze lui demande: « Est-ce que tu subis des pressions ?» Des pressions? Mais pas le moins du monde. Je suis libre. Je lèche comme je veux. Jamais l'empereur ne me demande quoi que ce soit. Je suis libre. Le jeune bonze s'en va alors voir un vieux bonze qui chaque jour assiste au lever et au coucher de l'empereur. « Est-ce que le singe lécheur subit des pressions, d'après toi ?»« Pas le moins du monde, » dit le vieux bonze. « C'est inutile. Il a été dressé comme ça. Il a été choisi car son dressage est le mieux réussi. » Le jeune bonze s'en retourne voir le petit singe lécheur. « Quels sont les bons principes pour lécher les pieds d'un empereur, dis-moi ?»« Un seul principe, » dit gravement le petit singe. « L'équilibre. Il faut autant lécher le pied gauche que lécher le pied droit, sans préférence, sans jamais prendre parti. Ce n'est pas toujours facile. Certains jours, le pied gauche proteste, car j'ai trop léché le pied droit. Le lendemain, c'est le contraire. Il faut chaque jour rétablir l'équilibre. » Le petit singe lécheur parlait gravement, comme quelqu'un qui doit assumer de graves responsabilités morales et déontologiques. Le jeune bonze va alors poser la question au vieux bonze qui assistait au lever et au coucher de l'empereur. « Gauche ou droite, l'empereur s'en moque, » dit le vieux bonze, dès l'instant qu'il peut marcher et écraser les autres. Le jeune bonze s'en retourne voir le petit singe lécheur. « Est-ce que c'est bon de lécher les pieds de l'empereur ?»« Rien de plus savoureux, » dit le petit singe. « C'est un délice, à quoi rien ne saurait être comparé. » Le jeune bonze retourne voir le vieux bonze qui assistait au lever et au coucher de l'empereur. « En vérité, » dit le vieux bonze, « l'empereur n'enlève pas ses sandales. » Le petit singe lécheur lèche les semelles. Il lèche la poussière, les taches, les déjections. Un jour, l'empereur, en se levant, écrasa nonchalamment le petit singe lécheur qui en mourut. Aussitôt, un autre singe lécheur arriva, qui lécha la semelle de l'empereur encore chaude du sang du brave petit singe précédent. Et ce nouveau petit singe, à son tour, s'appliqua à bien lécher comme on lui avait appris, en poussant des petits soupirs de plaisir. Je vous laisse deviner la moralité. Enfin, continuez à ne pas faire de courbettes aux puissants, ni à lécher leurs bottes, au risque de vous faire écraser un jour. Comme à l'école communale, utilisons des mots cochons. Utilisons des mots cochons pour brocarder tous les bouffons. Sûrement à cause de mon foie, que j'ai sensible au moindre émoi. À moins que ce soit ma vésicule ou bien encore mon trou du cul. Je sens une pulsion colérique me détruire les zygomatiques. J'ai envie de dire des mots salingues pour éviter de tomber dingue devant le spectacle infâme de nos décideurs qui brament leurs sermons moralisateurs. Ayez confiance, n'ayez pas peur, soyez solidaires, dynamiques, ne fumez pas de haki, entreprenez, investissez, soyez forts et déterminés. Et pour que l'État soit plus balèze, on vous piquera un peu plus de pèse. Nous pauvres cons, on baisse le front et ils organisent l'exclusion. Entouré de ces portes coton, le grand mamamouchi nous fourre. Le grand mamamouchi nous fourre à nous faire exploser l'oignon.
envie le talent de nos dirigeants, dont le cerveau la rabougrie ne véhicule que du vent. L'idée de la pensée unique, c'est plus c'est nul, plus je te nique. C'est vous dire la force des concepts qui germent dans leur cerveau inepte. La République sans jeu de mots, ils la prennent pour une pute, lui font des papouilles, des turlutes, et se foutent de guérir ses maux. La trahison de leurs promesses, ils la lui mettent entre les fesses. Le fin du fin pour leur boutique, c'est la renommée médiatique. De leur bouche d'or pointe éructant, leur langue de bois cousue de fil blanc, pour nous déverser un wagon de lieux communs comme des étrons. Entouré de serpents de coton, le grand mamamouchi nous fourre. Le grand mamamouchi nous fourre à nous faire exploser l'oignon. J'entends déjà le réquisitoire contre ma chanson dégueuloire. Mais la chanson n'est pas finite, faut récurer le fond de la marmite. Qui sait ce PNQ sans façon, qui salit les institutions, qui sait ce malheureux baveux et ses rimes à la mort moelle-nœud, qui sait ce teigneux anarchique au mauvais goût catastrophique, donnant des armes aux extrémistes, aux factieux, aux pourris, aux fascistes. À vrai dire, j'en ai rien à faire du bon goût et des bonnes manières. Pourquoi nous laisser gouverner par des bouffons crétins fiefés? C'est de ne pas gueuler qu'on crève. On n'a qu'une vie et elle est brève. À cette pensée mes yeux se mouillent. Faudrait plus qu'on nous casse les